Goodbye yesterday. Go, so go. I don't want to stop. There you go. Like it when I don't have to stop. ໂອ້ ມຶງຄືໄປຊ້າແທ້ພໍ່ຕູ້. Motorcycle don't have to completely stop on the stop sign. That's my rule. Turn up the town. Turn up the town. Yeah, blue sky, sunshine all day. Skip tennis this morning. ດຽວນີ້ລີອອນກໍກຳລັງຊິໄປວັດເນາະ ວັດ Houston, Texas. ຜູ້ໃດຢາກມາຫຼິ້ນບຸນປີໃໝ່ປີນີ້ກໍມາເດີພວກເຈົ້າເດີ. ໄປຮອດວັດລະຊິຖ່າຍຮູບ ຖ່າຍວິດີໂອໃຫ້ເບິ່ງ. Let's go, man. Almost there. ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວ. Green, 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 green. There you go, there you go. Take off, take off, dude. Take off, dude. Come on. ມັນກໍຕ້ອງຂີ່ຊ້າອີ່ຫຼີອີ່ຫຼໍໄດ໋. Very damn slow, man, this guy. What is wrong with him? I should have gone and turned already. Drive too slow. ໂອ້ຍ. You mama don't dance, daddy don't rock and roll. ໃກ້ຊິຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. Almost there. That's a soccer field flags. On the right hand side is our Laos temple. Gate ຕົວໃດ open? Which one, which one, which one? Here or there? Here or there? Should be right here. ຮອດແລ້ວ ຮອດແລ້ວ ຮອດ temple ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກາບແກ້ວວ່າເສຍລົດມານະ. He's a chicken again, man. This guy. He's always chicken. Emery, if you hear me, you are chicken. I couldn't believe, baby. ມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ, ເຂົາເຈົ້າຕັກບາດ ບຸນ 100 ວັນ ເຂົາເຈົ້າມານີ້ ເຂົາເຈົ້າຕັກບາດ, ແຕ່ລີອອນບໍ່ຕັກບາດນຳເຂົາເຈົ້າດອກ. ລີອອນມີບຸນຫຼາຍແລ້ວ, ຄັນຜູ້ໃດຕັກກໍຈະເອົາບຸນນຳຕື່ມກັນເດີ, ເອົາເພື່ອຜູ້ຂ້າເດີ. ຕຸມ ຕຸມ. Alright, ໂອ້ ຂີ້ຄ້ານເອົາ GoPro ອອກຈາກໝວກເດ້. ຊິໄປຖ່າຍຮູບ. ຈັ່ງໃດຄຳ? ບໍ່ໄດ້ມາຕັກບາດເດີ. ຕັກແລ້ວລະບໍ? ໂອເຄ.